yang diridoi oleh Allah. Cubo bayangan Bapak Ibu, ko woman kito dari tu yo 50 tahun, 60 tahun, kadang ado 70 tahun, ado 80 tahun umua. Bisuak akan masuak ka kubua, tibo di kubua lansuang, "Ma rabbuka?" Cubolah, kini lah 70 tahun umua, lah 50 tahun umua awak. Ajo, Uda, lah 50 umua Uda kini. Ndak tantu jawab deh. Alah 50 umua. Alah. Alah lun. Batanyo ambo laweh-laweh. Lah 50 tahun umua Uda. Alah ado urang batanyo ma rabbuka ko Da? Alah ado urang batanyo ma rabbuka? Alun. Ma nabiyuka? Alun. Ma imamuka? Alun. Ma kiblatuka? Alun. Ma akhuka? Alun. Kalau ndak tahu awak tahun kini ko doh, wajib mangaji ka surau. Tanyo ka ungko, ndak bisa nanti ka tajawab sandiri tu doh, Pak. Cubolah salamo ko iduik nan dipikian umah, nan dipikian anak, nan dipikian istri, nan dipikian harta. Kito ndak pernah mikirkan siapa Tuhan. Yang ditanyo pertamo, sia Tuhan, ndak sia binian ditanyo. Iyo, malaikat tu bawang jawabnyo. Sia bini ungku, tu dak doh, tu dak. Kalau dek malaikat baungku ka Yusra. Oh, iyo, baungku, sabo. Kan malaikat, masalah malaikat datang, "Maaf, kato je malaikat, sangat tiang malaikat tu." Padohal urang rumah dia ungku siko kati lah, bangih, bangih lah. Bangih je ungku, ambo jadi bangih lah. Ungku samo gadang je jo ungku awak je. Kami samo gadang lah, agak beda. Hati-hati, Pak. Cubo dibayangkan beko baliak masiko, iyo ndak kecek Muhammad Arif. Lah 50 tahun, lah 40 tahun, lah 60 tahun, yo lun ado urang nan mananyo itu lai doh, kawan. Iyo, nan galak. Iyo, lun ado itu ditanyo dek urang lai doh, ungku. Kini ko ditanyo urang, ndak ka tajawek tu doh, "Ma rabbuka?" Siapa Tuhan engkau? Allah, itu ndak Tuhan, itu namo Tuhan tu. Salah tu 99. Allahur Rahman, Al-Malik, Al-Qudus, As-Salam, Mu'min, Muhaimin, Azizul Jalali wal Ikram, sampai Azizul Ikram. Itu nama Tuhan. Nan ditanyo tu, kek sia awak patuah di dunia tu, nan Tuhan awak. Kalau awak patuah ka arato, yo arato Tuhan awak baru sanak. Kalau awak patuah ka istri, yo istri Tuhan awak namo e. Aduh, lu aku urang takuik dek bini e. Baru tibo bini alah kucuik. Manggigia punyo anu sadolah. Tukang silawek galak, apo manggigia? Sado anu tu manggigia. Pulang bini e. Ma bang tadi? Pulang mak kau. Manggigia-gigia sado alah. Dah dapek manjawab, ado di balakang, iyo. Tibo di muko bini, takuik, satakuik, takuik. Malayu, layu e sadolah. Layu e. Layu e anu tu, kai. Wah, pun. Aji, apa yang ribunyo awak dengan Astagfirullahaladzim. Takuik istri, Tuhanmu istri. Takuik ka arato, Tuhan arato. Di Tuhan awak tu makna apo ngko? Yang ditaati, itu nan makna Tuhan. Jadi definisi Tuhan lah yang ditaati. Baa mangko patuahan urang ko ka arato itu ngko? Iyo, patuah ka arato. Iyolah, kalau untuak ka manggaleh ka Pasa Solok tu, ha, jam 4 rela jago mamak. Jam 4 parak siang rela nyo bangun demi untuak manggaleh. Tapi kalau untuak sumbayang subuah, "As-salatu khairum minan naum." Talanga di lubang talingo tu. Baa talanga sadari tu. Ado, ado. Langsuang. Aja sakik. Baa lah pi wakatu nak pulang. Ado baru bini. Nyo kaji siko tarakhir ko jam 10 sampai jam 11. Awak tibo tadi jam bara? Jam 10 kurang lah. Sampai 10 tibo lah, jam 11. Awak siko tu mulai tibo tu dek tong tu. Awak mulai tibo tu lah masuak jam itu. Yo, sudah lah mulai cameh. Sudah kaji lah, pulang ka sudah je. Baru sudah lah, baru sudah. Ah, jadi persoalan intinya apa? Kalau kito hijrah, ambo yakin koko, banyak dunsanak kito koko, banyak masyarakat awak koko, nan alun tahu dengan ma rabbuka. Lun pandai mamulangan diri kapado asalnya. Ngengek dunsanak, pulang diri wak ndak ka Tuhan tu. Ka asa. Kode etik tarikat itu. Kalau ka Tuhan pulang tu jadi Tuhan awak. Malo bisa minyak ka aia. Tuhan tu zat wajib wujud, awak zat yang indak ado, tu pulang ka Tuhan salah. Kama pulang ko? Pulang ka asa awak. Kaji asa awak tu. Asa awak yang karajo tubuah nan kasa, aia, api, angin, tanah. Aia tulang pado kito, angin urek pado kito, api darah pado kito, tanah dagiang pado kito. Iyo tu. Nan malah mangaji, iyo ko indak, iyo aje lah. Indak sagan awak. Aia, api, angin, tanah, tanah barasal daripado aia. Aia barasal daripado angin, angin barasal daripado api, api barasal dari Nur Muhammad. Nur Muhammad bardasar daripado sifat Jamal jo sifat Jalal. Sifat Jamal jo sifat Jalal dasarnyo dari karajo Tuhan. Asa sifat Jamal jo sifat Jalal ko ndak ado dulu doh. Nan ado dulu Tuhan je surangnyo. Jadi kecek asa Tuhan, sasek wak sakampuang ni kan. Asa alam ko ndak dari Tuhan doh, asa alam ko dari indak ado. Lai picayo wak? Lah ado wak dulu. Oi, dulu dunia ko ado. Oi, jawablah urang, ado dunia dulu. Sagalo nan urang je manjawab, ado dunia ko dulu. Sia nan ado dulu? Ah, Tuhan, ndak Tuhan tu asa alam lah. Batikai-tikai je kaji dia. Kadang ambo jadi Tuhan ko tu. Itu anak ambo sacik. Oh, mangaji pakai alun kaji dia tu dah. Banyak mah azai saboto-boto. Tapanca cirik eh. Salah kaji tu. Urang Surat Dulang iyo tu. Urang Surat Dulang jangan kaji asa alam tu dari Allah tu. Asa alam ndak dari Allah tu. Asa alam dari indak ado. Katu kaji. Tu mako eloklah elok mambalah bulu, di dalam bulu rotan baduri. Eloklah elok mangaji tubuah, di tubuah insan badiri. Singgo untu sampai dulang bisa aja buih. Singgo untu je. Cubolah taruih kato, angkek taruih lah, ndak buliah lo disabuik kato tu. Singgo itu tu je tu. Dalam tubuah insan badiri. Sia insan sabana. Itu mako, ado diri nan terdiri, ado diri nan tersembunyi, ado diri nan terperi, ado diri nan sabana di. Abah kaji ka guru nah itu sanak. Ko urang kadang lun tantu cik Allah lah ka masuak sarugo lo rencana. Cimalu indak. Masuak sarugo ka ma nan boy gati tu? Nan disambah ndak joleh. Nan manyambah ndak tantu, tampek manyambah ndak jaleh, nan dipasambahan ndak lo ado. Sia nan manyambah, sia disambah, dima tampek manyambah, apo isi sambah, baa bana urang manyambah disambah, ndak jaleh doh tuangku. Maka, kata seorang ulama besar sufi, seluruh ibadah anda ditolak. Baa mangko ditolak? Karano nan diibadah itu ndak tantu deh. Bagati ajo, kama tu, ka umah Muhammad Arif di Kota Pariaman. Tapi Muhammad Arif tu nan indak tantu deh. 2 tahun di Kota Pariaman tu, ndak sobok embo deh tu. Kadang lah samo makan sate jo awak mah. Kama ni, cari Muhammad Arif. Ah, tadi inyo samo makan sate jo ni mah. Ah, tahu awak lah je. Samo jo paja bajalan dulu tu, nyo bajalan gitu. Kama ndak tahu, nyo bajalan taruih tu. Ah, sia urang dah waktu nyo ndak tantu kama-kama, tapi nyo bajalan jo taruih jo, siang malam bajalan jo. Tapi ndak tantu kama-kama, sia urang dah waktu. Urang ado batua? Urang gilo. Urang ado batua? Ke awak lo diaduk ane pulo. Lah, salasai kaji tadi tu, ambo sikarang bagantuang ka tu supayo awak cari ka guru. Tanyoan, kalau kaji nan saketek tadi tu dunsanak, kok jauah e baturuik dunsanak, kok ampia bajalang, kok adaik e baisi, kok limbago e dituang, patuik berbaiat jo guru berbaiat, patuik balai kain putiah sakabuang, pakai pisau, pakai siriah, pakai hadiah, kok lai ndak bid'ah tu, iyo? Semua muslim yang masuk Islam wajib berbaiat dulu. Bid'ah bid'ah tu pun ndak. Nabi, semua orang masuk Islam, bid'ah, baiat jo Nabi. Dalil sureknyo surek Al-Fatah ayat 10. "Innal ladzina yubayyi'unaka innama yubayyi'unallah." Sesungguhnya segala mereka yang berjanji dengan engkau, ya Muhammad, pada sebenarnya berjanji dengan la ilaha illallah. Jadi, baiat tu hukumnyo wajib. Baiat tu masuk Islam, keluar aku daripada agama jahiliyah dan masuk aku kepada agama Islamiyah. Asyhadu an la ilaha wahdahu la syarika wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Muhammadan abduhu wa rasul. Itu baiat, Bapak Ibu. Jan, kana kain putiah tu ko, putiah kaji babarek, putiah limo sakali dibarekkan, putiah barasiah. Yaitunyo, kaji disampaikan barasiah di ati yang ikhlas dan ditarimo dengan murid yang barasiah pulo. Baa mangko pisau ko, supayo dapek dimanfaatkan dan paguno ilmu itu. Baa mangko pakai pitih ko tu ko, sabana ko batanyo, bara pitih tu ko, ndak talok 10 ribu tu, Pak, ndak talok sameh tu, Pak, satu yang meh ndak talok tu, Pak. Tapi hadiah gunonyo untuak maambiak berkah dosa. Kalau di Pariaman ko pakai siriah, apo yang ko? Badai. Pakai kaco. Ado kaco. Kaco ko macam ni nampak warna lameh. Ha, tu ado yang babiak tu ko. Nabi ado mambuek tu ko. Ndak masalah Nabi ko, masalah kaji. Di jo Nabi baiat tu ko, yo, seluruh urang masuk Islam, baiat jo Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ah, tinggalkan itu. Kambali kito ka paruik hijrah. Badosanak ambo, iyo ka hijrah awak lai ko. Iyo ka pai awak ka nan diridoi Allah lai ko. Sarek e, Bapak Ibu, ciek nyo mangaji di surau ko, di surau awak ko, sarek e, iya date ya, kin date kin. Limo dapek awak tu. Iya date ya, ko numbawa kin. Iya. Tu sarek e. Urang yakin ko, Bu, berhasil. Man jadda wajad. Wajad apo wajada? Mapakiah. Man jadda wajad. Wajadat. Nan tu urang buat tu, kami pakiah semua tahu. Barang siapo man jadda, barang siapo yang sungguah-sungguah, pasti dapek, pasti mendapat. Yakin berdasarkan ilmu yang disampaikan oleh guru, Bapak Ibu, di mano ado aia, di situ ado ikan. Lun talok ge dek awak tu. Di mano ado aia, di situ ado ikan. Ni picayo awak tu? Picayo awak? Kok ado aia, ado ikan lah, weh. Tapi Syekh Abdul Qadir Jailani, tarikatnyo tarikat Qadiriyah. Qadiriyah ko ya. Baliau tu nyo lo mangaji ko. Pi wakatu lah habih tu salah. Mau mangaji baru bae mamakiah kaarifan ko. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullah. Di ma ngaji pakiah? Surau Santri Yakin Al Arifi. Oh. Ah, kaji pakiah. Kaji ditunjuak guru, di mano ado aia, di situ ado ikan. Waang pakiah aluih asia-asia kaji ang, picayo urang kek guru ang ko. Nyo ingek, Pak, kalau kami pakiah ko, kalau masalah guru diremehan urang, angok urang tangannyo. Ambo pernah hampir mandabiah urang sakali, Pak. Lah ka mandabiah. Guru awak diremeh, awak guru ko di awak, ayah jo induak, kalau di surau kami ya, ayah jo induak ndak buliah babandiang jo guru tu. Ma nan gadang jaso ayah induak pado guru ko, ndak buliah dikecek gadang induak, ndak buliah dikecek guru, samo je tu. Kalau ndak ado ayah jo induak, ndak ado awak. Kalau ndak ado guru, ndak kenal awak dengan la ilaha. Jadi, kecek Abdul Qadir Jailani, sia guru ang? Guru ambo tu mah di pesantren, Ungku Yusra. Picayo lo ang ka tu? Eh, baa picayo lo? Di mano ado aia, di situ ado ikan. Picayo pakai tu? Picayo. Kebetulan di muko laman pajaro ado batang kambia ciek. Kambia namo tu nan kandak tu, Bu? Kambia puyuah ya, dah ya? Kambia puyuah. Kia, nampak dah batang kambia wak? Lai. Nampak dah buah kambia mudo? Lai. Dalam kambia tu ado aia tu? Lai. Ado ikan dalam itu? Lai. Itu kayak indak berubah kalau awak tu. Ha, tu, oke lah baca sungai awak. Dalam hati anu, eh. Nah, tu yo dak tahu, kecek guru awak di mano. Jadi, kalau dalam kambia tu, yo dak mungkin. Kalau Abdul Qadir Jailani, tambah kuat. Ado aia dalam kambia tu, Pakiah? Ado. Ado ikan dalam itu? Ado. Guru mangecek, di mano ado aia, di situ ado ikan. Ayolah. dek paja punyo umah. Kok kambia pakiah, ha? Iyo, ado iyo nan lai. Ba pakiah, dibalah. Kalau ndak ado ikan dalam aia, ba pakiah. Ah, baancak dah, dah. Ah, baancak. Baa nan katuju. Samo jo Nabi Muhammad wakatu jo Rajo Habib. Kok iyo engkau Nabi, mai a mukjizat engkau, a takana engkau. Kalau ambo mambuek sihir, tapi kalau a takana engkau. Ah, matoari tinggi tu turun ka bawah, jadi turun matoari ka bawah. Ah, kau nak itu celah kalau kau lamo, kau dulu lah kau. Ciek lah. Bah, jadi picayo Allah. Lai nampak jo ambo dah, lai. Oi, saudara sanak, lai nampak jo ambo lai. Lai bagai nampak ciek duo. Bayang-bayang ambo nampak dah, Wak. Ah, ba pakiah? Ba? Yakin juo angkau dalam kambia mudo ko lauak ikan ado? Asakan baaia dalam aia, ambo picayo ko ikan. Kalau ndak ado, ah, baancak, liriang gantiang, leher engkau gantiang wai pakiah, Kadir. Tu bah, kalau ndak ado lauak dalam aia, den pancuang, jadi, kecek. Nyawa ditantang, ah, tu yakin. Ba ado balah lai, ah, tunggu dulu sabalah ba aja taruah tu. Kalau ndak ado lauak, liriang den bapancuang. Kalau ado lauak ba, liriang den pancuang lah. Andak ka talok den baca tu. Andak lah. Ah, tu bahaya. Nan jaleh timbang ko, tabang ko batimbang, taruah tu balawan, ambo den nyo bataruah. Kalau ndak ado ikan dalam aia, liriang den pancuang. Kalau ado ba, ah, nak den lai surang anak si Desi namo. Nak ka dia cara, wah, cara nak ka dia. Ah, mayo nak ka dia tu, bobe lo, caliak lo. Desi. Oh, Desi Ratnasari, oh. Balasuang pipik dia. Kau si Desi namo kau, ya? Desi, kau den anak aku, ya, den pataruahan. Dicaliak bukan ku gagah lo. Gagah lo pado ambo lai, ambo kan lah gagah ko. Lah mangamek si Desi, kikik. Kau baijau sabalah tu kaduo. Batambah samangaik dulu, kada dicaliak si Desi ko, yo lai alah gitar Spanyol tu. Ko adih juo ko. Oh, kalabiahan kan. Awak ni pagalak je. Ah, balai, taruahkanlah ko. Kalau ado ikan, kalau ndak ado ikan dalam aia kambia ko doh, liriang ambo kuduang beko wahai sanak. Tapi kalau ado ikan dalam aia beko, anak gadih engkau taruah neh. Iyo. Ikan engkau jo anak gadih. Eh. Ba, bala, tunggu lu. Capek nah, ikan lu tibo lai je. Ah, kau tak lai. Tunggu lu, ikan lu tibo lai, tak lai. Tibo ni ikan. Ah, biarlah. Baco bismillahirrahmanirrahim. Ah, dibalah. Ah. Pas tabalah duo, aia talimbak kalua, kalua ikan ubilih je. Ikan bilih nan gadang, tau dek ikan bilih? Wah, di Danau Cikarang, waduh. Awak ngaji patang di surau di Yastu. Oh, bilih tu banyak awak makan bilih tu. Tadi daruak je bilih banyak sajo. Tahu bilih namo, entah bilih nak tahu. Kalua ikan bilih sarokan-sarokan. Ah, dibalah, pas aia kalua, ikan malompek. Nan paja tadi taganggu. Aia ka sungai manyambuih. Aia manjuai ka sungai kalua. Tak tahu aia ka sungai kalua. Ah, baa lai jo bilo awak bagalek je. Ah, sabab emang ko ka ado ikan. Sabab e ndak dek ilmu sihir tu, sabab e dek keyakinan. Dek yakin Abdul Qadir diadokan dek Allah. Jadi dasar kaji apapun di atas dunia ini, pelokan keyakinan di hatimu. Kalau hati yakin, malangkah lalu tabucue, lalu tabulintang patah. Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billahil aliyil. Ndak mungkin doh ku dalam imbo rayo di tampek nan paliang buruak sagalo bisa bari surau sagadang ko, Pak. Tapi dek Ungku Yusra yakin, tajadi suro 17 kali 17 sangah. Abang baleh lo lai? 13 isi, tambah duo sangah teras. 2 meter duo sangah. 2 meter teras, oh, tiok ko kicuah, yo. Yo, paretongan kan 13 isi, tambah duo, duo, ampek, 17, 13 rukun sumbayang, 17 sadoalah. Itu paretongan suro dulu, ha. Baik, baik, baik. Dek yakin, sabananyo siko rimbo, jalan ndak ado, di nan lereng, di tapi, di bawah, jalan tu di ateh tu, Pak. Dek yakin Ungku Yusra, yakin masyarakat siko. Alhamdulillah, diagiah namo Pondok Pesantren Nurul Yakin Al Arifi. Sabananyo santri ko ambo punyo sabananyo. Namo ambo kan Muhammad Arif. Al Arif itu ambo tu, Mak. Sabananyo Nurul Yakin Al Yusri ne siko ko ambo. Al Yusra. Al Yusra, Yusra tu kan kemudahan makna. Nurul Yakin Al Yusra tu kan ado tu. Ado tu. Pakai Buya awak. Pakai ambo Buya mah, Buya tuo kan. Buya tuo pakai kan. Kalau ambo bangun yo langsuang namo pondok pesantren Nurul Yakin Syekh Burhanuddin Al Ma'arif. Ayo, dah namo langsuang ambo, eh. Namo, namo, eh. Tapi yang tayo ka jauah, ambo. Ambo panek lo talingo ambo. Sayo tek sekolah anak di Padang. Sayo tek sekolah di Padang. Bisuak ko di ma sekolah anak? Di Pasaman Barat sekolah lai. Ka Padang, ka Padang sadolah. Ma sekolah anak ni? Padang. Lah bosan ka Padang taruih. Bisuak ko di ma sekolah anak? Anak ko di pesantren Pasaman Barat. Oh, Pasaman. Pasaman tu arti kalau lai pas, aman. Kalau pai Piaman, sia nan pai ka situ, aman. Atau, lah jadi Bapak Ibu, sia nan pai ka pondok pesantren ko, aman dan damai, dapek rahmat. Tahu ka dunsanak yang hadir, di, nan paliang maha dari tu dia ko ilmu, Pak. Nabi pernah ditawarkan Jabal Uhud, nan pernah umrah, lah pai naiak Jabal Uhud tu. Ambo naiak Jabal Uhud tu, ambo pikir-pikir, kok jadi ameh Jabal Uhud, eh? Kok jadi ameh? Yo babahayo kayo Nabi mah. Tapi Nabi ndak muah, "Maik, ko Bukik Uhud ko amuah jadi amaik, maik, jadi ameh, mamaik, baa dek amaik?" Agak jadi amaik, "No, I can off go down." Apo arti ambo ndak tahu arti. Ndak amuah Nabi manimo doh dah. Bialah ilmu. Kalau ilmu diwarisi, salamaik sanak kamanakan. Kalau ameh diwarisi, batangka sanak kamanakan. Jadi kalau banyak pitih wani, tolong sarahan anak ka pondok pesantren. Mako dapek ilmu, berkah. Pi banyak pitih wak, dibuek ko toko tu sano ciek, toko tu sano ciek, ko kadang sawit tu sano ciek, ko tu ciek, ko tanah, ko ruko sakian. Asa bacakak maningga wak. Udah tu yo, toko dakek nan rami, awak toko di balakang balai tu yo je. Maaf, pitih wak je. Alah bacakak adiak-adiak lai. Jadi pitih nan banyak tu, masuaklah ka kuliah lah. Pelajarilah, balian ka kitab. Kitab cewek pun dapek sajuta ni, kitab maha-maha bae ko. Nah, jadi adiak-adiak nan mangaji di pondok pesantren, ambo pasankan, adiak dari ma, awak di Solok, tolong bawo sagalo urang Solok tu mai. Awak dari anu ko, dari Pariaman, kuliah awak tu bawo kamai. Kenapo tu? Makmurnyo surau, makmurnyo pondok pesantren dek kito. Kalau ndak ado urang mangaji siko doh, Bebo, ndak ado awak wirid kamai doh, ndak ado guru sekolah lai, ndak ado santri lai, mati nagari ko, Bapak Ibu. Di Nur Hidayah, Nur Pedoman, Nur Ilmu itu adalah bercahayonyo dengan adonyo santri, mako barakaik nagari ko, bercahaya nagari ini, dan bersinar nagari ini dengan nur Islami. Karano apo? Karano ado pondok pesantren di siko. Amin ya rabbal. Amin. Ambo lah bapasan, Bu, ka masyarakat, kalau ado anak awak manganduang, manganduang ko tandoe ciek gadang paruik. Ungku galak lo dek liak. Gadang paruik anak awak tu, piak. Baniaik amak piak, kok baranak kau nanti masuak anak kau pesantren deh. Di ma masuakan, Mak? Ka Pasaman Barat masuakan, kek Muhammad Arif. Buliah anak kau tu gagah lah Muhammad Arif kau. Jan kau suruah Ungku Yusra lah, itam je anak kau beko. Yo, kalau urang Pasaman tu beko mau suruah lo mangaji kamai. Urang siko suruah lo. Nanti kito tuka pelajaran, awak kan banyak ko. Tuka pelajaran ke nanti. Nan pamulang-mulang tu kan ado santri ko pulang je mangana. Dikumpul opor ka Pasaman tu. Urang Pasaman tu nan kalian tu kan ado bawa opor lo ka Aripan ko, ka Solok. Tu caro sabananyo, baa caro urang ko baagamo. Yo, kalau indak, ndak tarimo di SMP, ndak tarimo sanawiyah, ndak tarimo masuak pesantren lai. Di ma nak masuak, antah di sinan ndak tarimo, ndak masuak, suruah Yusra apa ini. Aduh, indak. Aduh, indak, kecek. santai renje. Santai renje je. Susah bana urang tu. Nah, kambali ka persoalan kita, Bapak Ibu, hijrah kepada yang lebih baik. Inilah momen yang paling pertama, yang paling indah tahun 2014, 43 ini. Yo, 42 ni, kawan, masuk 43. Mako, ingeklah, Bapak Ibu, pasan ambo cieknyo, ramikan pondok pesantren. Kenapa tu? Makmur pesantren, basebar ilmu agama, makmur kito, Bapak Ibu. Tahukah Anda, kekayaan ndak bisa memakmurkan manusia. Kekayaan ndak bisa membahagiakan kita, tapi ilmu bisa membahagiakan kita, Pak. Ma contoh itu, Bu. Suami wak kayo, pangkek e tinggi, bantuak e gagah, mati. Lai picayo wak? Umpulai wak tu gadang, gadang sado anu, gadang. Mato e gadang. Iduang e gadang. Muncuang e tu nan gadang lah. Paho e gadang. Pauik e gadang. Apo tu? Bantuak landai tu. Pitih e banyak. Mati. Urang nan indak bailmu, bilo suami e kayo gagah, mati, frustasi e, paniang, manangih. Kenapa? Ilmu ndak ado. Bagi urang nan bailmu, kamatian dek sayang Allah. Urang nan bailmu, sabalun mati, lah nyo pulangan ka Allah. Kenapa, Tangko? Kalau dipulangan ka Allah, yang semua yang milik Allah, hati akan tanang, dado akan lapang. Maaf dunsanak, kalau ndak pandai mamulangan punyo Allah kapado Allah, sansaro awak. Cubo jo tadinyo, iduik ayang karajo, kano iduik ayang sabita, iduik ayang sabita, kano hidup la ilaha. Awak nan iduik apo Allah? Oi, dunsanak, awak nan iduik apo Allah? Allah. Itulah pulang hayat ka Tuhan jo paretongan. Tahu ayang karajo, kano tahu ayang sabita. Tahu ayang sabita, kano ilmu Allah. Awak nan tahu apo Allah? Lah pulang ilmu ka Allah. Katujuah-tujuah, Pak, ka sumbayang dipulangan, hayat sifat basir ka alam ka Allah. Kalau lah pulang sadoe ka Allah, jan awak jo sumbayang lai, sinan kaji talatak tu, Pak. Ko awak nan sumbayang, awak nan puaso, awak nan bazakaik, awak nan naiak haji, awak nan gagah, awak nan bailimu, tu yo murah tasingguang. Tasingguang ateh pado bakanai tu mah. Nyo inyo nan santiang. Pulang di Makkah ndak bahaji, urang kayak pendek muncuang aja. Dari mano sarinan tadi ko? Eh, Uni Haji, dari mano Haji? Dari pasar. Kalau lai bahaji, urang kayaknya galak. Kalau baru ndak bahaji tu, oh. Haji letak setan. Lah tu tuanku, kalau di bawah ungku kan, kayak, "Ma tangko?" Ni ma pakiah tu? Oh, kamu jadi ungku. Lah, pek den dalam bayar 1000 darban nama cek. Dalam saya jadi sujak sana, pek den sana lah. Oh, bawah ungku lah, kena dia. Dek kami ndak bawah ungku, jadi bawah ungku, samo dia, wah. Basi buyuang nampak, yo, tando ambo laki-laki tu. Muhammad Arif, yo tu namo ambo. Tuanku, alhamdulillah, talalu maharago ilmu. Tapi kok basupiak ado nantang je. Emang piak, baa kecek kau? Basupiak baa sajo lai, kau jantan rumah. Basupiak kau. Baru. Malah takkan tuak masa kau. Alah makan awak tadi. Lah. Malu leh. Lah, apo isi kaji ko? Isi kaji sabananyo mangajak kito, jan sampai urang lua jo nan sakolah siko. Ko nan Ruyo pikia. Awak dulu. Awak dulu mamasuakan anak awak. Caliak anak awak tu, kalau anak awak limo, caliak nan agak tempang kapalo e. Antah ka surau ko, tibo siko luruih palo. Iyo, memang dia paratian surau ko, dia lagi ramai di buku. Tempang peang je kapalo. Gabuik, gabuik munjo, batok bilih. Ati pun di surau gagah. Kadang ditukar namo di buya tu. Panji lo kira maik surau. Piwik e nye. Gigi tanggiang. Panggue tonggiang. Ucok jangek ijau. Ati pun di surau lakek kopiah songkok manih raso. Kalau ambo memang dasarnyo memang gagah juo dulu. Yo takkan bana wakatu sekolah sanawiyah, banyak bana cewek tu ngaja-ngaja. Yo jatuh cinta aja ka awak. Awak ado pakai pamanih, inyo suko jo ka awak. Aduh, nak bacakak aja gara-gara dia. Dek apo jago bacakak? Bacakak aja ka buek awak. Awak nang buah inyo sagalo. Awak mah lah ado dek siang tuan rancak pado we sagalo. Tadi lah ka dibawo rumah kami, rumah ka dipanggaan cenah kami. Kiro awak latiah acara di Pasaman Barat tadi siang, Bapak Ibu, tibo rumah lagi lah magrib. Barangkek ambo tadi, Bapak Ibu, kamari lah jam 7 lewat saparampek tu, yo. Tapaso ambo lalok di oto lah, tu lagi tabang-tabang yo oto ni. Ampia balantak oto puso. Balantak oto puso tu putuih dengan tiang. Tapi ndak ado parjalanan dakwah. Tapi doa-doaan salamaik dah, boleh. Bisuak ambo ka Sikabau, Sikabau satu. Sudah Sikabau, bisuak ciek lai ma tu? Apo? Maninjau. Sudah tu ma lai? Pakanbaru, jauah deh. Tuangku lah ambo oto deh. Ambo lah talok jauah lah. Kau kalau latihan, kau nonton lawan sigi jam. Lah, jadi pasan hijrah pun ko. Dari sekolah umum, dari indak sekolah, dari manganggur, anak awak banyak atau cucu pun atau tetangga awak, tolong merek Nurul Yakin, cahaya keyakinan orang-orang bijaksana. Al-Arifi itu artinya arif itu bijaksana. Di Muhammad Arif artinyo terpuji lagi bijaksana. Ambo memang bijaksana. Tu mah tadi, itu tu lah anak batu ye, wak, ye. Ado minta-minta, ye, urang bukati, ye, lah. Cuma sumpah, cuma undang-undang ka tibo. Iyo, bali minyak je lah, tengok tu minyak mahal lo kini kali. Minyak mahal lo tu. Minyak. Yo, ko capek nah mancari pitih tadi. Yo, mancari pitih tu sudah ambo mangaji, baru cari pitih. Itu 2.000 dek apo? Ko, kalau 2.000, agiah dia ke? Lu bara dek piaman ku mah. Ko indak saminggu ka acara lah heboh manuka pitih ka Pasar Singkarak. Tukang pitih nan aja, ah. Pitih bara je ni, pitih 10, ah. Jua tu kayo pitih 2.000, kan sadakah. Urang kawin ni, dia baru suruh yakin ka rumah. Ah, tukang dia pitih 2.000. Sabab urang tu kali pitih pada mulia sajo lah. Lah, ndak ado masalah pitih lah mangaji tu. Masalah mangaji, masalah keyakinan. Ambo sangajo, Bapak Ibu, bagi adiak-adiak ambo nan maulang kaji, baiak putri, baiak putra, tambahlah keyakinan. Andalah orang yang beruntung. Di dunia kito dimuliakan. Ya, di Asia urang tampek duduak di mihrab, teh talua dihormati, disalami, dicaro urang nak basumbayang jo awak doh. Tu berkat ilmu dari guru tu. Ah, cubolah awak ndak mangaji, cubolah agamo ndak ado di dado awak, ndak barago. Oke, di adiak-adiak nan lah mangaji di surau, baiak putra maupun putri, santriwan dan santriwati, kuatkan keyakinan anda, ajak tetangga, ajak urang gantau nan di gantau tu, suruah pulang lai. Pakanbaru, Medan, Jakarta, Dubai, pulang sekolah. Iko sekolah di pesantren nan indak bertanggung jawab. Tibo di rumah induak e diharaman. Sekolah di pesantren modern, tibo di rumah awak mandoa, batahlil, haram ko mak, Nabi indak mambuek je. Dicakiak paja. Asiang. Sia salah? Jan salah memang ko. Awak salah mangako pesantren itu dimasuakan. Ko pesantren awak ado, nan samo kaji jo awak juo, anak awak ko samo kaji jo awak, Pak. Ko indak, awak ka manuju hari bagai, awak ka batahlil bagai, awak ka masyarakat induak bagai, awak ka Makkah induak bagai, ka maumrah, ari kecek ni haram. Nabi indak mambuek, kecek. Ah, ka maiang tagak siko ka den tentang. Nabi indak mambuek, kecek. Mado Nabi tahlilan yo, ndak tahlilan Nabi doh. Nabi manyabuik la ilaha illallah. Tuhan manyuruahan, "Ya ayyuhallazina amanu uzkurullaha zikran katsira wa sabbihuhu bukratan wa asila." Sabik Allah banyak-banyak, batasabik engkau pagi-pagi dan sanjo-sanjo. Angke cian ndak ado tahlil lah. Ndak ado. Kok pajak tu jadi kuda siko lah. Panek awak lai, awak disarang taruih. Badikia awak haram juo. Batahlil awak haram juo. Manuju ari haram juo. Anak madiang nan katuju lah itu. Badikia sancak lo. Ya Nabi, salam. Wahai Nabi, salam. Ah, haram deh tu. Lapak aja. Baru masih kau badikia haram lo, awak siko. Saruai dulang haram lo. Oh, haram pulang lah. Karena Kalau buya deh, mau buya, kalau buya mau lakang ya, kan ini lo. Jan samo-samo. Jadi awak dialu-alu urang jo awak. Ah, jan salahan urang tu. Awak nak manga diongok anak awak ke. 8 juta satu masuak ko tu. 20 juta. Siko 3 juta, 1 juta 400 sabulan yang lagi makan tu mah. Kadang-kadang patikai-tikai, ya, dia tu payah masuak anak ka sekolah, ah, tibo rumah ko sagalo karajo induak ko haram sagalo lah. Itu mangko cek guru awak, hati-hati mamasuak anak, piliah pondok pesantren tu. Nan samo jo awak, nan samo kaji jo kito, pulang awak samo kaji anak awak tu jo awak. Baralah ka sanang ati induak tu sanak, pulang anak bulan poso lah bisa jadi imam. Ambo batang manangih, anak ambo lah batigo pesantren ambo. Reska Yusra Amelia Arif kali tigo. Azahra Sofeni Arif kali duo. Aulia Yuwirfa Arif kelas satu. Satu, duo, tigo di pesantren. Nan sudah tu, Bapak, Olivia Najwa Arif masih kali limo. Di bawah Olivia tu, Raudatul Azmi Arif masih kali bara se? Kali tigo atau kali duo se? Kali duo, eh? Kali duo. Kali duo se. Kali bara se Azmi? Kali duo, kali tigo. Banyak, banyak lagu, eh, sebenarnya. Ku saliang urang rumah lupo. Bara rumah tu, rumah lah limo, lah limo. Ah, kecek urang ka SMA yatim nya. Ku saliang bagi nya lah limo nyo. Pasanan kata, ku saliang tu kada main. Di ma dapek pasanan, soalnyo kayak kalawakan. Guru ko pegang tu, mandi ge awak lo, pulang ge awak lo, kecek bini ko jo ndak. Dapek pasan sikolah suami. Eh, bos, agak bayar. Takana dek den, rumah tu lah bara. Nah, itu tanyo dulu dah. Bara dalam Islam ko istri buliah, Tuangku? Ampek, Buya. Ampek. Rumah Tuangku bara? Apo ko dietong rumah dek? Ciek. Duo, tigo, ampek, limo, ya. Lupo. Nan ma ndak sah tu? Kan nan kalimo tu ndak sah tu. Baru lupo ko. Engko saliah panganai ka Tuhan, awak panganai awak ka urang. Saliah ko lupo, saliah ko banyak ka ramai, Bapak Ibu. Banyak kaji dari Bapak Ibu, sangat baleh, Bapak Ibu. Ah, tapi baa lai, karano isang ado baleh, ambo fokuskan ciek kaji siko, Bapak Ibu, yo. Kalau anda yakin, ramekanlah surau ko. Rancak yo yakin, rancak pesantren, ndak namo baiak awak nan dapek, Bapak Ibu, nagari awak dapek baiak. Dan dapek nagari awak ko dapek rahmat, baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Amin ya rabbal alamin. Bagi adiak-adiak nan lah mangaji, bagi adiak-adiak santri dan santriwan nan lah mangaji, jan patah di tangah, adiak. Sampaikan ka lai tujuah adinda. Lah manjadi ustaz dan ustazah, kok ka kuliah anda, kok ka jadi dokter, kok ka jadi polisi, kok ka jadi bupati, jadi apo silakan, tapi tamaikan dulu. Tamaikan pondok pesantren ko 7 tahun. Ndak 6 tahun doh ko. Kalau 6 tahun sampai sanawiyah ko. Lah ka lai tujuah awak, lah diagiah gelar beko dek guru kito, kok Tuanku Malin, kok Tuanku Sutan, kok Tuanku Kuniang, kok Tuanku apo, kok Parusi, kato lah diagiah kok ustaz dan ustazah. Mako silakan anda malenggang ka dunia lai. Pilaki umua 19 tahun, itu anda di pondok pesantren menuntut ilmu lahir dan batin. Mangaji siko ngaji kitab, ngaji kitab, bahaso awak, ba lah bamulo puji, ba lah bamulo, bagi Allah sajo yo puji. Ndak ado yang patuik dipuji lain daripado la ilaha illallah. Dipasan untuk adiak-adiak santri, kuatkan keyakinan. Manis asam garam di surau ko, itulah realita kehidupan. Makin payah di surau ko, makin berkah ilmu anda. Kok sanang-sanangnyo induak baki 1 juta sabulannyo, ndak ka dapek ilmu gitu. Ambo anak ambo sakik di surau ko, ndak buliah pulang tu. Manangih induak tu, baa ndak buliah pulang. Yo lah tu ngaji ko sakik, yo ndak ka mati yo doh. Iyo, manangih induak, ndak buliah. Ambo caliak alun ka mati, sakik tu alun ka mati. Nah, dia mah ngaji surau. Kadang-kadang dia barangkali surau tu cegak dulu. Ko induak-induak kan dah tu, anak dah bawa pulang, pulang. Mati lah kau mangaji pada mati aja. Ah, abak laki lah loyo lo anu ayo tu. Lalu duit aja lah mangulai ya, 1 juta 5 talingo mangulai. Ado model tu. Tu untuk adik-adik ambo santri, anda sudah terpilih yang baik. Anda lah memilih pendidikan yang bagus. Untuk urang masyarakat siko, apo urang tuo wali murid, tolong motivasi anak anda, dan bagi keluarga awak nan di rantau, nan lah baganti sekolah, nan macam tu, antalah ka surau. Mudah-mudahan, Nurul yakin kito ko berkembang, kito mandapek berkahnyo dunia dan akhirat. Amin ya rabbal. Lah, kito simpulkan kaji. Nan partamo, hijrahlah ka lebih baik. Kalau ado tahun partamo ndak solat, solatlah lai. Kalau tahun partamo alun bayar utang, bayar utang lai. Kalau tahun partamo alun bakasapoan, bakasapoan lai. Kalau patang ko anak alun sekolah di, yakin agamo, mako sekolahkan di agamo lai. Rabbana atina fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina azabannar. Amin ya rabbal. Panjang stasiun di Pariaman, tarantang kawek ampek alai, batantukan dari Padang Panjang, ka kida jalan ka Muaro. Sadang bakini kito hantikan, lah pasti sajo banyak bana kaji sadang tabangkalai, kok baumua kito samo panjang, lain kutiko kito ulang lantuang ka naiak ka sana, tasingguang ka turun guru-guru, mama-mama, ambo minta bilang maaf. Sabalum minta maaf, ambo lah mamaafkan kito sadonyo. Mari kito basamo doa, lima ka maafkan sadonyo.